Ramirent esitleb Premium liiga kuu ilusaim värav. Nüüd Virgo Vallik hästi keskel võidab selle palli ja Kiivit jookseb ka. Kiivit meenutab veits Haalandi jooksustiili, aga Kiivit läheb ise lööma ja lööb ristnurka selle palli ära. Uskumatu! 73. minutil otsis seda söötu, aga ei olnud ja mees mõtles, et mida ma otsin, kui ma oskan ju lüüa. Milline soolo värav siis Valliku poolt. Suurepärane sai keskväljakul palli jooksis ise rünnakus. See Kiivit tegi väga hea jooksu iseenesest.